Чӑваш Енри пушар хуралӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ транспортпа пуянланчӗ. Ӑна туянма республика хыснинчен 90 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ техника ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмалла. Тӗрлӗ ҫулпа ҫӳреме пултаракан 16 машинӑна тата картлашкаллӑ пушар цистернине пӗр кунтах кӳрсе килмен. Ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӑ. Ҫакӑн пек йышпа автопарка пуянлатни халиччен пӗрре те пулман. Чӑваш Республикин пушара хирӗҫ кӗрешекен службӑн 54 машина паянхи куна. 54 машина вӑтам ҫулӗ 22 ҫулпа танлашать. Халӗ ҫак 17 машинӑна хута ярсассӑн, ҫак подразделенине кӗртсе ярсассӑн, вӑтам ҫулӗ пулса юлать 13 ҫулта ҫурӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Унсӑр пуҫӑр ку ҫӗнӗ машинсем питӗ вӗсем таҫта кӗрсе кайма пултараканскерсем. Юртан та хӑрамаҫҫӗ, лапраран та хӑрамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫӑр ун двигателӗ питӗ вӑйлӑскер, 375 лаша вӑйӗпе танлашать. Яллӑ вырӑнта тӑватӑ хутлӑ е ҫӳллӗрех ҫуртсем пулсан кунти пушар чаҫӗн картлашкаллӑ машина та пулмалла. Паянхи куна Патӑрьел, Красноармейски, Муркаш салисенче ҫакнашкал 18 ҫурт. Пушар сӳнтерекен пусмаллӑ машинӑна муркашсене пама йышӑннӑ. Кӑҫал ырӑ ӗҫсем тӑвакан ҫулталӑк пулнине тӗпе хурса тытӑмри кивӗ машинӑсене районсене салатса параҫҫӗ. Кивӗ 17 машинине вара пирӗн районсене вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене пама тивет ҫав машинӑсен, пушар машинисене. Вӗсем юсавлӑ, мӗншӗн тесен пирӗн сотрудниксем вӗсене лайӑх тытса тӑнӑ, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, пушар сӳнтерме те халь паян кунта ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Малла тата тепӗр 5-6 ҫул вӑл машинӑсемпе усӑ курма пулать. Вӗр-ҫӗнӗ автомашинӑсен хуҫисем паллӑ ӗнтӗ. Ҫӑра уҫҫийӗсене ҫывӑх вӑхӑтра тӗп хулари Хӗрлӗ лапамра савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура параҫҫӗ. Тӑвай, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Пӑрачкав, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски, Комсомольски, Патӑрьел, Элӗк, Улатӑр районӗсенче тата Шупашкар хулинчи Йӑлӑмри пушар чаҫӗсен паркӗсем ҫӗнӗ машинӑпа пуянланӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Борис Андреев.